Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Kita masih membicarakan bab yang ketujuh tentang keutamaan bersiwak. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thalathatun wajibatun ala kulli muslimin. 3 perkara wajibatun, seperti wajib, jadi arti kayak itu. Artinya hampir-hampir wajib ala kulli muslimin, atas tiap orang beriman. 3 perkara nih. Amun wajib nang bila digawi bepahala, ditinggalakan berdosa kada bang. Tapi 3 perkara ini seperti wajib sudah, daripada Nabi itu menyuruh benar menggawi. Tapi amun kita tinggalkan kada berdosa, tapi kita meninggalkan fadilat nang sangat utama. Kalau kita kehilangan barang nang berharga di rumah, sadihnya kada tak kira. Tapi ketika kita kehilangan pahala, kehilangan keutamaan nang cagaran di akhirat itu abadi, cagaran di akhirat itu begitu bermanfaat, begitu berguna untuk menyelamatkan kita kada sadih, kita kada kecewa. Nah, itu pertanda iman kita kurang. Iman kita kurang. Jadi 3 perkara ini sampai Nabi menyebut wajibah. Wajib artinya seperti wajib sudah, amun bagi orang nang perhatian itu ke akhirat, kada maunya meninggal 3 hal nang ini. Yang pertama, al-ghuslu yaumal jumu'ati, mandi pada hari Jumat. Bagi orang yang ingin melaksanakan sembahyang Jumat, waktunya itu mulai sahur masuk sudah sampai menjelang masuk waktu Jumat. Karena itu bagi kita misalnya mandi subuh tuh, cagaran kita kada tagawi mandi Jumat, berniat boleh aja sudah, sengaja aku mandi untuk sembahyang Jumat karena Allah, boleh sudah mas. Apalagi nang cagaran kita melakukan perjalanan musafir, nang dikira-kira di tengah jalan cagaran berjumat. Dan kalau kita musafir hari Jumat, tulaknya imbas subuh, itu wajib berjumat. Bila cagaran kada berjumat, maka hukum musafirnya itu haram menurut mazhab Syafi'i. Kita tulak hari Jumat ke Banjar, wajib berjumat tak? Di tengah jalan tak? Bila cagaran kada tagawi Jumat, aku nih kira-kira kada tagawi Jumat nah, tulaknya apabila melapasakan hukum wajib Jumat sebelum subuh. Ayo hendak musafir hari Jumat nang sakira lapas kada wajib Jumat, tulaknya sebelum subuh. Amun tulak imbas subuh, wajib berjumat, wajib berjumat. Bila kada berjumat, haram musafirnya. Haram musafir pagi Jumat, itu dalam kitab dah. Haram musafir pagi Jumat sesudah subuh, kecuali dia melaksanakan Jumat di perjalanannya nang itu. Bila meninggalkan Jumat haram, musafirnya haram. Jadi bagi orang yang
cagaran sembahyang Jumat disunnahkan mandi hari Jumat. Beda kalau mandi hari raya. Kalau mandi hari raya itu disuruh berataan nang sembahyang hari raya kah, nang kada kah, disuruh mandi hari raya. Babinian nang haid, babinian nang nifas, nang nyata kada kau sembahyang hari raya disuruh untuk mandi hari raya. Nah, tapi kalau mandi Jumat itu bagi nang hendak melaksanakan sholat Jumat. Dan yang paling afdal waktunya adalah mendekati kita tulak ke masjid. Itu paling afdal waktunya. Kita tulak ke masjid misalnya jam 10. Nah, sebelum tulak masjid itu disuruh mandi Jumat. Paling afdal waktu mandi Jumat itu adalah parak mendekati waktunya dengan tulak ke masjid untuk melaksanakan Jumat. Kemudian lagi yang kedua, wasiwaku, bersiwak. Sampai dikatakan hampir wajib nang ini. Amun orang tuh perhatian untuk akhirat, orang mencari keselamatan di akhirat, pasti sudah perhatian lawan siwak nang ini pasti. Amun orang kada memperhatikan ke siwak nang ini, maka inting, maka mudah, maka nyaman, maka harganya murah. Kenapa kada kau aja? Tuh kada ada lain melainkan karena kurangnya iman, kurangnya mahabbah dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Kada sempurna iman seseorang kalian sehingga adalah aku lebih dia cintai daripada dirinya, daripada anaknya, dari siapapun, dari apapun. Jadi tolak ukur iman kita sempurna kadanya, sedikit dan banyaknya, tinggi rendahnya, tolak ukur iman kita adalah pada mahabbah dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mahabbah dengan Rasulullah itu membuahkan mutaba'ah, mengikut Rasulullah, maumpati Rasulullah. Kada kawa kita nang berat-berat maumpati Rasulullah, nang inting-inting dahulu. Termasuk hal nang inting adalah masalah siwak. Ini inting bagi orang yang dapat taufik hidayahnya Allah. Bahkan dalam satu riwayat dari Aisyah radhiyallahu anha, Nabi bersabda, "Thalathun hunna alayya faridah." Ada 3 perkara yang mana 3 perkara itu atasku wajib. Wa hunna lakum sunnah, dan yang 3 itu bagi kalian wahai umatku sunnah aja. 3 perkara nang ini sagan aku jan Nabi wajib, sagan aku wajib, sagan bubuhan nikam sunnah. Nang mana 3 perkara itu? Pertama as-siwaku, besiwak. Nomor 1 siwak. Nomor 1 siwak. Tapi bila orang kada ada taufik hidayahnya, kada kawa ma'amalakan sunnah ni kada kawa. Karena orang nang kawa ma'amalakan sunnah ni orang nang dicintai Allah. Karena apa?
napa nang dilakuakannya, napa nang digawinya itu kalakuan daripada kekasih Allah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi otomatis orang nang dirinya itu berkelakuan dengan kelakuannya Sayyiduna Muhammad, berarti orang nang itu tuh dapat cinta dari Allah juga. Artinya Allah Ta'ala kada akan memberikan taufik hidayah kepada seseorang untuk menggawi apa yang digawi kekasihnya, melainkan orang itu dicintainya juga, dicintainya. Sehingga walaupun itu mudah, kada samuan orang nang kawa menggawi perkara itu. Di antaranya siwak tadi. Nang kedua wal witru witir, wajib juga bagi Nabi, bagi kita sunat. Bagi Nabi witir itu wajib. Bahkan Nabi berwitir itu 11 rakaat saben hari, saben malam. Nabi berwitir 11 rakaat saben malam, 4-4-3. 4-4-3. Witir apa artinya? Ganjil. Napa menggawi 4 rakaat? Maka sembahyang ganjil. Sembahyang ganjil. Kenapa digawi 4? Sama bulan puasa kan kita ambil 3-nya aja toh. 3 itu kita bagi 2, 1. Maka sembahyang ganjil. Kenapa 2? 2 itu genap. Maka sembahyang ganjil. Kenapa 4? 4 itu genap. Ada cocok gawian lawan ngaran. Ada cocok gawian lawan ngaran. Ngaran ganjil, tapi gawiannya genap. Ada cocoknya tak? Nah, lalu ujar ulama fikih, nang paling baik menggawi sembahyang witir itu bila nang pemulaan toh nang 4-4-3 atau nang bulan puasa 21. Waktu menggawi nang genapnya itu nah itu berniat usalli rak'ataini minal witri makmuman lillahi ta'ala. Usalli rak'ataini minal witri, aku sembahyang 2 rakaat bagian dari witir, mengikut imam karena Allah. Artinya ini bukan witirnya, masih bagian daripada witir hanya. Atau hendak nang lain usalli muqaddimatal witri rak'ataini makmuman lillah, aku sembahyang pembuka witir. Muqaddimah witir hanya, muqaddimah itu pembuka, memulai hanya 2 rakaat mengikut imam karena Allah. Tapi nang nyaman tadi usalli rak'atain minal witri, aku sembahyang 2 rakaat bagian dari witir karena Allah. Nah, nang sarakaatnya usalli sunnatal witri rak'atan makmuman lillahi ta'ala, aku sembahyang sunnah witir 1 rakaat mengikut imam karena Allah. Nah, itu nang baiknya menurut ulama fikih. Saya kira sinkron sama antara ucapan dan gawian nang itu. Dan witir ini fadilatnya luar biasa. Rasulullah mengatakan, innallaha witrun yuhibbul witra. Allah Ta'ala itu witir, ganjil, maka senang akan nang ganjil. Maka sembahyang witir itu adalah sesuatu yang disenangi, dicintai oleh Allah. Hanya orang-orang yang dicintai Allah, hanya orang-orang yang disayangi Allah nang kawa istiqamah menggawi witir. Dan apabila
kita nih manggawi witir malam apabila waktunya nang paling afdal. Ujar ulama mengambil memaham daripada hadis Nabi, paling afdal bawitir itu adalah akhir malam, penutup sembahyang tahajud kita. Penutup sembahyang tahajud kita. Tapi ini bagi orang nang terbiasa bangun malam. Adapun bagi kita-kita nang kada terbiasa bangun malam, kayak kita-kita ini orang penguler, yalah. Nah, bawitir disuruh imbah isya langsung. Sebelum guring imbah isya. Nang penting sudah isya, boleh sudah bawitir. Walaupun jamak takdim. Misalnya kita isya itu waktu maghrib, karena di perjalanan jamak takdim. Nah, imbah tuntung isya di waktu maghrib tadi boleh sudah bawitir. Karena isya sudah digawi walaupun jamak takdim tadi. Kemudian kalau kita nih sudah bawitir, lalu kita bangun tengah malam, kebetulan malam itu kita tabangunan, sembahyang tahajud 2 rakaat atau hajat kah atau tobat kah. Lalu kita ingat lawan sabda Nabi, ujar Nabi, ij'alu akhir salatikum minal lail al-witra. Jadikanlah akhir sembahyang kalian di malam hari itu witir. Oh, ini perintah Nabi nah. Paampihan sembahyang di malam hari disuruh Nabi witir. Apakah kita sunnah mau ulangi witir? Karena kita sudah habis isya tadi witir seperti bulan puasaan kita berwitir sudah tah imbah tarawih. Tapi witir itu jangan bulan puasa saja, saban malam digawe. Bila kada kawa 3 rakaat, sarakaat barang habis ba'diyah isya gawe witir walau sarakaat. Tapi istiqamah rutin dijaga itu. Nah, kita sudah berwitir sarakaat imbah isya. Lalu imbah tahajud kayak apa? Bolehkah? Nah, ujar ulama nang sikong, kada usah berwitir lagi karena inya sudah manggawi witir imbah isya nito. Kada usah berwitir lagi. Kada usah berwitir. Karena amun berwitir kena sembahyang kita kembali ke ganjil. Nya tujuan witir itu saya kira ibadah kita nang ini jauh dari sifat ketuhanan, ingoh dari sifat Tuhan. Jadi apa? Kalau kita kada berwitir, sembahyang kita tuh 17 rakaat. Kalau subuh, zuhur, asar, maghrib, isya jumlahnya 17 rakaat. 17 rakaat itu sifat Tuhan, ganjil. 17 itu ganjil sifat Tuhan. Dan ada ingohnya. 17 itu ganjil sifat Tuhan. Innallah witrun, Allah witir, Allah ganjil. Di pintang ganjilnya itu namanya Tuhan. Ada ingoh dari sifat Tuhan. Allah kurang suka, Allah kurang ketuju, kurang senang. Nah, lalu dengan kita sarakaat manggawi 17 tambah sarakaat jadi 18. Jadi 18, maka jadilah sembahyang kita itu ganap. Ganap itu sifat hamba. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Nah, jadi karena ganap itu sifat hamba, Allah senang lawan hamba nang kelakuannya, perbuatannya bujur-bujur menunjukkan kepada kehambaan. Bujur-bujur menunjuk kepada ubudiyah, kehambaan. Allah ketujuh. Nah, lalu amun kita hendak bahasa apa? Ujar ulama fikih nang seikong, ayu ja bila hendak berwitir bahasa, tapi nang witir nang sebelumnya tadi diganapi dahulu. Nah, diganapi. Jadi nang sarakaat, nang witir kita tuh kan 3 atau sarakaat.
bulan puasa kan 3 lah kita hendak bewitir pulang imbah tahajud, hendak mengamalkan sunnah Nabi nang witir tu paampihan sembahyang di malam hari boleh, tapi diganapi dahulu witir kita nang ganjil nito. Nang kayak apa? Sembahyang sarakaat. Niatnya kayak apa? Usolli rak'atan li syaf'il witri lillahi ta'ala. Aku sembahyang sarakaat li syaf'il witri untuk mengganapi witirku, untuk mengganapi witir karena Allah. Nah, jadi witir kita nang 3 rakaat sebelum apa? Sebelum kita guring nang imbah tarawih misalnya bulan puasa contohnya atau di luar bulan puasa. Nang 3 rakaat itu telah menjadi ganap kada witir lagi karena sudah kita ganapi dengan kita manggawi sarakaat. Mati niatnya usolli rak'atan li syaf'il witri. Aku sembahyang sarakaat untuk mengganapi witir. Nah, ini bagi orang yang rajin benar. Nah, hendak bahasa bewitirnya tengah malam. Mun kayak kita ini orang pengulir jarang aja menggawi nang ini. Manang tahu hajin kada. Apalagi menggawi. Tapi kada tahu kada apa hukumnya dulu kita tahu, hukumnya tahu dulu. Kalau kena suatu saatnya kan tahu hati takana rajin hendak bewitir aja juga. Jadi mbah nang tarawih bewitir umat imam kayaknya tengah malam bangun tengah malam jam 2 bangun nah karena rajinan ninya hendak bewitir biasa ayo ganapi dulu nang witir nang sebelum guring neta sembahyang sarakaat dengan niat aku sembahyang sarakaat untuk mengganapi witir karena Allah Ta'ala. Nah hanyar bewitir biasa hendak nang sarakaat kayak pulang hendak nang 3 rakaat hendak nang 5 rakaat, hendak nang 11 rakaat seperti Rasulullah 4-4-3. Nah tapi niatakan bila nang sembahyang nang ganap nito niat witirnya kayak apa? Misalnya sembahyang 4 rakaat kayak Rasulullah kan 4-4-3. Nah ya kayak apa niatnya? Usolli 4 rakaatin minal witri lillahi ta'ala. Aku sembahyang 4 rakaat bagian daripada witir karena Allah Ta'ala. Dan itu witir wajib bagi Rasulullah. Sagan kita pang sunnat muakkad. Lalu kayak kita nangin ini manggawi kada alahan pada Rasulullah. Rasulullah nang maksum, Rasulullah nang paling dicintai Allah, Rasulullah nang diampuni dosa nang terdahulu dan akan datang, Rasulullah nang dijamin surga, Rasulullah nang ampunnya syafaat, Rasulullah orang nang paling dekat dengan Allah, paling dicintai Allah. Sakalinya ibadah sidin begitu kuat. Bewitir aja 11 rakaat sidin saban malam dan itu wajib. Bayangkan kita. Dan rakaat Nabi surahnya itu ada handap kada. Di kesempatan malam Rasulullah itu ketika sembahyang tengah malam menggawi witir 4-4-3 tuh nah. Rakaat sasurahnya itu ada nang Al-Baqarah rakaat pertama, rakaat kedua Ali Imran, rakaat ketiga surah An-Nisa, rakaat keempat Al-Maidah. Kita kada kawa mengikuti sunnah Nabi nang berat-berat nang itu. Paling tidak ada bagian daripada sunnah Nabi nang kita ikuti. Nang kita ikuti, ya paling tidak witir itu barang. Witir nang 4-4-3 kada kawa, nang 3 rakaatnya barang nah. Nang 3 rakaat kada kawa juga, nang sarakaat barang nah. Nang ayatnya napa? Fatihah, Qul huwallah, Al-Falaq, An-Nas. Itu sudah
nang digawi Rasulullah tuh bila nang rakaat terakhir witir, nang rakaat terakhir witir itu Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Bila kada hafal Al-Falaq, An-Nas, Fatihah, Qul huwallah. Bila kada hafal Qul huwallah, Fatihah. Bila kada hafal Fatihah, berenai berdiri. Fatihah aja kada hafal. Itu Rasulullah tuh. Kemudian lagi yang wajib bagi Rasulullah itu wa qiyamul lail, bangun malam. Bangun malamnya tuh nah. Mati sidin menggawi, karena itu ujar ulama fikih yang sebenarnya tahajud itu nang sebenarnya toh. Nah ini pendapat nang banyak diperbagi ahli fikih. Sembahyang tahajud itu sebenarnya adalah sembahyang yang dikerjakan sesudah kita bangun guring dan sesudah kita sembahyang isya. Kita berisya sudah, bangun guring pulang. Bila kita bangun guring sembahyang isya sudah, napa nang kita gawi itu hukumnya tahajud. Seperti Rasulullah nang sidin gawi witir 4-4-3. Itu witir sekaligus tahajud sidin. Bangun malam itu wajib bagi Nabi. Kita bangun tengah malam, bangun guring tengah malam, mengqadha masuk tahajud. Artinya pahala mengqadha sembahyang dapat, pahala tahajud, pahala bangun malamnya dapat. Kita bangun tengah malam, bisa sudah bangun tengah malam, sembahyang hajat masuk kepada tahajud. Sembahyang taubat masuk kepada tahajud. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Di sebagian malam bangunlah engkau wahai kekasihku Muhammad. Pasti Tuhan akan memberikan kepada engkau makam kedudukan yang terpuji. Orang dilantik jadi wali petang malam. Jadi di setiap malam itu panji-panji wilayah, panji-panji kewalian itu dikibarkan. Amun bebuhan partai itu mengibarkan bendera itu bila ulang tahun partainya atau bila parak pemilu. Bila parak pemilu tuh di mana-mana gambar partai Golkar, Demokrat, Nasdem macam-macam. Itu bila parak pemilu di mana-mana gambarnya betikapnya itu tuh. Amun bendera wali, partainya para wali itu kada nang saben pemilu kada berkibar saben malam. Saben malam. Mati tengah malam itu waktunya para wali. Jadi jaya guru di Martapura, bila kita nih kada kawa bangun tengah malam itu untuk tahajud, untuk beribadat, kada kawa umpat berdoa barang, ma'aminakan barang, karena itu adalah majelisnya para wali, waktunya para wali munajat berdoa lawan Tuhan. Jadi jaguro di Martapura bila tengah malam bangun tuh angkat tangan amin, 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 niatakan ma'aminakan doanya para wali, maka kita akan mendapatkan anugerah sebagaimana yang didapatkan oleh para wali yang berdoa nang itu. Nyamannya kalau kita bangun nang sampai kawa sembahyang itu
amun sekali dua kawa. Nang istiqamahnya itu nang berat. Nang istiqamahnya itu nang berat. Karena itu bila ada orang istiqamah itu nang bakar rahmat bujur. Kalau tarabang di udara berjalan di banyu belum tentu karamat. Karena orang-orang tukang sihir gini bisa nang berjalan di banyu tarabang tuh ada buahnya. Tapi dalam istiqamah dalam taat itu nang bujur-bujur karamat. Kalau sembahyang tahajud tengah malam itu sang sekali dua kau menggawi kena paranya berminggu-minggu kena kawa pulang menggawi. Kada berasa berat nih tuh. Nang beratnya nih tuh napa istiqamahnya nih tuh. Nah karena itu sebagian orang memintari dahulu para guru tuh memintari nafsu ini bangun barang tengah malam ayo kada kau sembahyang nang penting biasa akan tengah malam itu bangun dengan apa barang-barang aja napa kagawian nang apa kah lalu berdoa amin amin amin. Orang-orang tarim hadar maut itu kakanakan berduhara diguring akan kaina tengah malam kaina bangun dijulungi mainan-mainan. Jadi mulai kakanakannya terbiasa jam seanu bangun sudah, jam 2 bangun dijulungi mainan-mainan. Jadinya asik mainan kuitannya otomatis bangun juga karena anaknya bangun. Awas sambil beribadah, sambil berzikir, sambil bertasbih. Kayak kita ini sebenarnya anak kita tuh suci hati, bersih hati. Sebenarnya keanakan itu kada sekali dua nang tengah malam bangun. Tapi mbah disurung susu guring pulang. Karena kuitannya mengantuk juga. Bahkan bila anak tuh bangun mau disakit hati. Gara-gara ikam nak kayak mama kada guring sama laman. Padahal anak tuh karena inya suci, kada disindusaan. Waktu nang mustajab doa, waktu nang turun rahmat, di situnya terjaga. Tapi karena kita nang banyak dosa nang ini, kada kau maimbangi anak kita nang suci. Lalu kita berat, kita paksa akan anak kita untuk guring jo lawan kita. Jadi orang nang saben malam umpat juga di majelisnya para wali dengan berdoa akhirnya kaina dapat taufik hidayah kau beramal beribadat karena suatu saat orang nang itu cagaran dimasukkan ke dalam golongannya para aulia. Kayak orang tuh berkumpul di partai anu akhirnya kayaknya napa jadi orang tuh bila acara kita hadir terus ayo masukkan ninya ke anggota partai kita. Lalu begitunya termasuk anggota partai kena bisa dicalonkan orang jadi calon legislatif perwakilan partai anu. Ini apa? Kalau kita berkumpul majelisnya para wali, kayaknya jawaban wali kita masukkan ke anggota kita. Berkat doanya para wali, dukungan para wali. Akhirnya kayak kita nang ini nang banyak dosa ini tak masuk aja karena dalam golongan para wali itu. Nah, jadi bangun malam itu bagi Rasulullah wajib. Kita sunat. Tapi nang sunat saja para bayangkan mun wajib kayak apa? Mun wajib kayak apa? Banyak benar berdosa kayak kita nih. Nah jadi 3 hal nang wajib bagi Rasulullah, sunat bagi kita. Pertama bersiwak, yang kedua berwitir, yang ketiga bangun malam. Adapun nang di atas tadi 3 hal nang seperti wajib atas kaum muslim. Yang pertama mandi pada hari Jumat untuk sembahyang Jumat, wasiwaku bersiwak. Yang ketiga wamasutib memakai minyak harum. Minyak harum itu seperti wajib. Binian lakian
Tapi bebedalah kalau lakian itu dianjurakan minyak harumnya itu nang kada kelihatan warnanya namun aromanya begitu menggoda. Mendingor je kita itu bagi lelakian. Namun bebinian itu disuruh minyak harumnya tuh nang ibaratnya tuh kelihatan warnanya tapi baunya kada begitu tajam. Baunya nang sederhana aja, baunya nang kada begitu menyengat, itu bagi bebinian. Dan minyak wangi nangi termasuk nang kada disenangi oleh jin. Nang kada disenangi oleh jin. Jin kada tuju orang berminyak harum tak. Jadi bila kada tuju minyak harum jin karena Rasulullah menyuruh minyak harum. Ya, kada tuju lah minyak harum. Hati-hati bila hati itu ada senang berminyak harum. Katuju ya kan. Karasi sekira katuju berminyak harum karena ini perintah Rasulullah dan gawian Rasulullah. Punya bila urusan nih gawian Rasulullah jangan kada katuju. Jangan kada katuju. Ada Nabi melihat orang tuh makan tangan kiri. Karena kebiasaan makan tangan kiri sudah. Kada terbiasa makan tangan kanan. Disuruh Nabi, Nabi ikam makan tangan kanan Nabi. Orang ini nangaran terbiasa makan kiri. Alasan macam-macam Rasulullah tahun sakit. Ada tahun sakit jadi ulun tangan kiri. Oh itu aja Nabi. Akhirnya apa? Orang itu tuh seumuran kada kau mangkat tangan kanannya lagi. Sakit belalawasan, kada kau nya mangkat tangan kanannya. Jadi hati-hati lawan sunnah Nabi ini. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam tibu afwahakum bisiwak fa innahu tariqul Qur'an. Harumi oleh kalian akan mulut kalian dengan bersiwak. Fa innahu tariqul Qur'an, maka bahwasanya mulut itu tariqul Qur'an, jalannya Al-Qur'an. Kita membaca Al-Qur'an pakai mulut, kalau jadi mulut yang merupakan jalan kita membaca Al-Qur'an disuruh diharumi dengan apa? Dengan siwak itu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahimallahu al-mutakhallilin min ummati fil wudu wat ta'am. Marahmati oleh Allah akan orang-orang nang bersikat gigi dari umatku fil wudu pada waktu berwudu wat ta'am. Mutakhallilin itu ada dua artinya di sini. Merahmati oleh Allah akan mutakhallil dari umatku pada berwudu. Nah, mutakhallil pada waktu berwudu itu artinya menyelat-nyalati rambutnya, menyelat-nyalati janggutnya. Itu dirahmati oleh Allah. Apalagi nang besi janggut labat. Jadi bila berwudu nanti salah-salati janggutnya itu. Nah, itu Allah merahmati, Allah senang dengan orang-orang yang menyelat-nyalati janggutnya, menyelat-nyalati rambutnya pada waktu berwudu. Wat ta'am, dan Allah merahmati orang mutakhallil pada waktu makan. Artinya sesudah makan. Mutakhallil di sini yang menyelat-nyalati gigi sesudah makan. Ya weh bersikat gigi. Jadi orang yang bersikat gigi itu kayak imbah makan malam bersikat gigi hendak goreng, itu dirahmati oleh Allah, disayangi oleh Allah. Dan penelitian bersikat gigi itu untuk membuangi
sisa-sisa makanan yang di gigi nih, itu sangat dianjurkan. Karena apa? Karena kuman itu 2 kali lipat berkembang dengan adanya sisa-sisa makanan di sela-sela gigi ketika kita guring. Ketika kita guring tuh itu 2 kali lipat berkembang lebih cepat dari waktu kita bangun siang nih tuh. Karena guring ini kan kita diam, kada dan apa lagi. Nah, jadi kuman di gigi ini cepat berkembang untuk merusak gigi, untuk maulah gigi kita rupoi atau apa. Karena apa? Karena makanannya ada, yaitu sisa-sisa makanan yang ada di sela-sela gigi. Nah, jadi sunnah Nabi itu sesuai lawan ilmu kesehatan juga. Jadi waktu nang baik bersikat gigi itu, nang paling baik itu baisukan sesudah makan pagi bersikat gigi, kemudian malam sesudah makan malam. Jadi guring itu kita bersih gigi, karena bangun makan pulang baku kumur haji kita dahulu sembahyang subuh nang itu tuh baku kumur. Nah karena mbah makan pagi hanyar bersikat gigi. Nah itu nang dianjurkan oleh baginda Nabi. Ini hadisnya. Rahimallahul mutakhallilin min ummati fil wudu' wat ta'am. Allah merahmati orang-orang yang mutakhallil dari umatku pada waktu berwudu dengan menyelat-nyelat janggutnya, rambutnya, dan nang mutakhallil dari bekas makanan. Nah ya bersikat gigi ini tuh. Jadi waktu nang baik bersikat gigi sesuai dengan sunnah adalah imbah makan beisukan, sikat gigi hanya beraktivitas. Nah imbah nito hendak imbah makan malam tuh hendak guring bersikat gigi. Ada kita nih kebiasaannya bangun guring langsung bersikat gigi, iyalah. Bangun guring langsung bersikat gigi. Jadi imbah nito pulang beisukan makan durian nah pulang pas menguning gigi. Seharian gak dibersikat gigi pulang, berbau seharian. Nah lagi muntung tuh. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam la tatakhallalu bil asi war raihan wal qasab fa innahu yurithul iklah. Janganlah kalian menyelat-nyelati gigi bil asi war raihan dengan kayu as dan raihan. Kayu nang berbau harum itu apa? Kayu gaharu kah? Kayu gaharu tuh harum enggak? Jadi bersiwak menyelat-nyelat gigi jangan makan itu. Wal kasab jangan juga bersiwak menyelat gigi bersiwak dengan apa? Kasab itu sembilu. Kenapa nih tuh? Bambu apa? Buluh. Lain buluh perindu lain. Buluh paring. Fa innahu yurithul iklah, maka itu mengakibatkan iklah rupui gigi, rusak gigi kena. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam salatun bisiwakin khairun min 70 salatan bighairi siwak. Satu sembahyang bersiwak lebih baik daripada 70 sembahyang tanpa siwak. Nah, itu yang jelas tuh. Orang pintar pasti memperhatikan siwak nih. Karena apa? Karena 70 kali nilainya daripada kada bersiwak sembahyangnya, ibadahnya. Kalau kita misalnya bagain orang, nah coba kalau kita bagain orang, biasanya upahnya 100.000 sehari. Tuh tukang dah. Biasanya 100.000, kalau kepala tukang 150.000, kalau tukang pembantu 100.000. Nah sekarang ada tawaran ikam nah bila maasi ujarko gaji hikam 70 kali lipat. Jadi nang sehari 100.000 kali 70 7 juta. Hakun lah. Ada hakun, ada pintar. Ada pintar untuk. Ada juga nang 100.000 aja, ada pintar. Orang pintar minum tolak angin lain. Orang pintar pasti memperhatikan. Nah, gara-gara nang sabilah nang ini nah, amal ibadah
70 kali lipat. Nang sabilah ini aja sababnya. Tapi orang pintar tuh pasti, memang orang pintar tuh nang di al-kayyis mandana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Orang pintar nih tuh Nabi nang mahitu-hitung mandana nafsah, mahitu-hitung dirinya, artinya nang ku gawi nang ini nih bermanfaat kada, nang ku gawi nang ini nih menyelamatkan aku kada, nang ku gawi nang ini mau untung akan aku kada. Untungnya di mana? Wa amila lima ba'dal maut. Prioritasnya apa? Nang sesudah mati. Bukan nang artinya nang sebelum mati, kada. Nang sudah mati, nang hanya mau nang kita ni besiwak ni 70 kali lipat di pahalanya. Memang kita kada melihat. Tapi kena imbah mati hanya kelihatan. Orang ada amalan sebon guring besiwak, mati hartan guring merasa kada matinya karena nyaman benar matinya. Orang ini amalan siwak mati hartan guring kada sadarnya sampainya dikubur orang kasyap melihat dikubur malihan inya kada tahu sangkaannya guring aja mas lalunya bangun dari kubur, bangun dari di dalam kubur ninya bahar mencari siwak sampai malaikat munkar nakir datang hendak menakuni kada dirinya mana siwakku jinya karena kemahiran besiwak. Jadi malaikat munkar nakir ikam ni mati kada bangun guring kada hiraninya nya siwak carinya daripadanya kada kau lepas daripada sunnah. Nah ketika munkar nakir itu hendak menghukum si orang tadi karena kada mahirani lawan pertanyaan marrabbuka waman nabiyuka wamadinuka, kada dihiraninya pertanyaan nang itu hendak dicatuk munkar nakir, datang suara, hai munkar nakir, tinggalkan hambaku nang ini, jangan ditakuninya, jangan ditanyainya dengan pertanyaan-pertanyaan nang itu. Sebabnya nang apa? Karena inya memperhatikan, ma'amalakan dengan sunnah kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma zala Jibril yusini bisiwak hatta khasyitu ayyud radanna asnani. Senantiasa Jibril berwasiat akan aku dengan siwak. Senantiasa Jibril memasani aku dengan siwak. Nabi aja nah selalu dipasani Jibril dengan bersiwak. Jibril aja kada bosan-bosannya memadahi Nabi dengan bersiwak. Sehingga Nabi pun kada bosan-bosan memadahi kita untuk selalu bersiwak. Sehingga kada aneh kalau para guru-guru kita kada muyak memadahi kita untuk bersiwak. Kalau pian kena muyaknya guru ni orang nang bersiwak di pandir berapa minggu ni sudah. Ulun ada nang ditiro. Jibril memadahi Nabi madahi umat. Guru madahi ulun madahi pian. Cara pian nang mamalakan kada kan. Nang paning ulun sudah menyampaikan. Ulun sudah menyampaikan kada? Ulun sudah menyampaikan kada? Nah, ini di akhirat pun jadi saksi ulun sudah menyampaikan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam umirtu bisiwak. Aku selalu diperintah bersiwak. Nabi hatta khiftu ala asnani sehingga aku takutan lawan gigiku ni karena kerancakan bersiwak. Kalau hantu daripada Nabi itu bercanda, daripada Nabi itu artinya membawa ibarat menekankan kepada umat dengan pentingnya bersiwak nang ini sampai Nabi aku ini disuruh Jibril taruh bersiwak, sampai Nabi kalau gigi rupa jangan kebanyakan bersiwak. Oh jaran sambil nang kayak itu tak modelnya. Padahal siwak itu kan jelas menguatkan gigi, menguatkan gusi. Dan siwak itu maulah Tuhan sayang. Dan siwak itu karena hendak mati mengawa akan kita mengucap la ilaha illallah. Dengan berkat kita bersiwak nih, amalan siwak nih karena hendak mati kawa mengucap la ilaha illallah.
Apalagi nang riwayat kisah tadi, dan kita mengamalkan siwak nang ini di kubur, kita selamat dari fitnah kubur, selamat dari pertanyaan kubur, selamat dari munkar nakir. Asal istiqamah nah. Ini sudah lawas nah berminggu-minggu nah madahin nah berapa minggu sudah nah pandir siwak nang ini terakhir minggu nih. Minggu dudi kita berpelain pulang. Nah, tapi selama seminggu-minggu ini melihatkan ada usaha nang lu ada mandir nang luar lah, ada mandir jemaah luar, nggak ditaho, nang ulun tahu santri ulun seorang aja, ada besiwaknya banyak. Nah bujuran ini kadang bukannya dasar ini bujur, tapi kadang menyambut orangnya pang lah, nang nyata nang dihiga ulun kada besiwak. Udah tanah tata dihiga, kada membawa siwak, tapi ada jemaah akalnya naik. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah fa ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi